Haimena ze hegî mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai nduikeu zi 26 tingkum kum 2023 hegî mai hegî gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Zai ningnui haimena ze video du ze share tew kam gai ra hangge baudime je kiam gai de lei. North East Assam State Dima Hasao District North Cachar Hills Autonomous Council, NCHAC gu makum tingkum kum 2024 keriekeu zi 8 mai dezaine election bambe hanggene chunage meram kelo kelo zai menam sangne ge aize election gu peting nai mipui ze wangchang ra hangge mina kekieme ne hegui ze lamui de lei. Zai makum tingkum kum 2024 keriekeu ge election bambe ziegene chunage chi election hanggene campaign ze du tatchu ze lamui de lei. Chibe kakge Somkor constituency gene sam ze sei makbe zai ziemmename je tew kakleube zai ziemmename je tew kahereube sam ze sei makbe sam ze wang de lei election lam gene. Somkor constituency ge independent lam gene nta rabe peu Hirojit Jidung taige tâtewbe kau zai pe gu workersme du ze Ranu Langthasa gu ziemmename ne beu zai beu runne mak ze ki ramme ne penui zu zai penui pei ramme ze du tew nsia kam ni ze chunage Maibang hereuki ge ze penui du teikeu chang gai lu ze hereuki gene teleu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze independent lam gene nta rabe peu Hirojit Jidung kacheube peu ne sa ze chige ziemmename je tew kahereube zai ziemmename je tew keleube runne mak ze penui gu gari Bolero zai gari poine ramme ze du misongga ze tew nsia tuâ ni de lei ze kacheu de lei. Zai Ranu Langthasa du ze house arrest tew ra hangge de penui ne kie zai mau mak ketew ze Ranu Langthasa du ze penui ne action lu mak zai house arrest te tew mak lei dezai nane protest ze du tew ze penui lung i mak ze penui kezau zai kebuak ku lei ze kacheu de lei. Zai Ranu Langthasa ne pe gu workersme zai petai ge hetâtewme leine du ze heki ze kat kat ze lui lu ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai aigumbe chunage NCHAC gu election hanggene ziemmename chunage lum kesang ze lamui de lei. Chibe ziegene anui mâ nting chi mak zie ze nting ra hangge aibe Zeme News karchibe rasam Zeme mangka lam gene ningnui haimena ze chiba gai de lei. Nzimai tingnai mikpui ge tingmik set deimik setme ne mesuibe Merry Christmas ze teleu gai de lei. Zai chige Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne du Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze Christmas gu program bambe ge pa ze du chige wangkeu chang gai lu ze pa ne du Christmas ngi ze ngi gai chirunne mak ze chige pa ne samsabe lu ge Christian community taige i namai ne hedau raibe zai Christian community taige kake ze chi hedau raibe mak lei. Kane leuse du pa Gujarat State gu Chief Minister tewbe ting gene du pa Christian community me taige ze bam na ze bambe lui lei ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne sa de lei. Zai chirun mak ze chunage Indiaram kedei ge Muslimme ziemmena hangdai keria ze la mei zai Christianme mina hangdai keria la mei kacheube ze du ningnui haimena suge chitau gai ra de lei. Chunage Indiaram kedei ge Muslimme crore 20 lamui zai Christianme 330,000 lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize Christianme crore 330,000 bambe ge ze ngkau kau ge kielang mei kacheube ze du ningnui haimena suge chitau gai ra de lei. Railangbe ge Nagaland State ge ze 87.9 lamui zai Mizoram State ge 87.2 lamui zai Meghalaya State ge 74.6 lamui zai Goa ge 25.1 lamui zai Kerala ge 18.4 lamui zai Tamil Nadu ge 6.1 lamui zai Jharkhand ge 4.3 lamui zai Karnataka ge 2 lamui zai Orissa ge 2.8 lamui zai Chhattisgarh ge 2% lamui lei ze kacheu de lei. Aize Christian community zai Christianme ramme kiebe gu state ze ningnui haimena suge rangba gai de lei. Zai tattibe tingkum kum 2019 Lok Sabha election ge ze Muslimme menai a Christian communityme ne chau gu partyme du ze vote ze pei kangkie mei aize du ningnui haimena suge chiba gai ra de lei. Kum 2019 Lok Sabha election ge ze Muslimme ne BJP du vote peibe ze 8% runne pei zai Congress party du vote peibe ze 33% runne pei de lei. Zai alame Christian communityme ne BJP du vote peibe ze 11% runne pei zai Congress party du vote peibe ze 30% pei lei ze aize tattibe tingkum kum 2019 Lok Sabha election gu data ze ningnui haimena suge rang gai de lei. North East Assam State Guwahati South Kulompi mpuimi kechaipum ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai mpuimi kechaipum ngaudaube chi zene Kabita Talukdar Talika lei ze cheu zai mpuimi ki baume ne nnum gaibe zane chi mpuimi du ze pe napeu ne tewchat ra hangge nnum gai kau de lei ze kacheu de lei. Pelam zane pe napeu benai chi pe nâu kakge ze peting ketiebe gene tesi sia ze kat-kat tu ze hegei ze bam ku lei ze cheu zai chi mpuimi kechaipum ngaudaube luage mpuimi pum ge ze misuangga ze tewzam ramme du bam de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene mpuimi ki baume ne pe napeu ne tewchat pa hangge FIR du tew gai de lei ze sa lei. North East Assam State Dima Hasao District, North Cachar Hills ge Cachar Police menai BSF sipaime ne hero lu ze zimai tingnaimikpui ge Bolero gari ge drugs tew tew ze sak ze kameneube meru misuangga ze nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zai chige Bolero gene tew ze sak ze kameneube drugs nîmpatbe hechaiki ge zu lei dezai nane peli ze crore 10 gu lei ze cheu zai chibe du ze Cachar Police menai BSF sipaime ne hero lu ze zimai tingnaimikpui ge nîm de lei ze kacheu de lei. Zai chi drugs zai tew ze sak ze kameneube zuabe mina hangmengeume du ze chunage nîm de lei ze cheu zai chi mina hangmengeu lui ze North East Manipur State Churachandpur District me lei ze kacheu de lei. Chunage Indiaram kedei ge ze pe gu state kecham kechambe bambe ge ze Kerala State ge ze coronavirus herarit ze ranlang ze lamui lei ze kacheu de lei. Kerala State ge ze kunta kangkai medai lungki gene mina hang 115 coronavirus herarit gene nîmpat kakedai de lei ze sa lei. Madhya Pradesh State Khargone ge lokat gene gari misuangga ze accident tew de lei ze kacheu de lei. Zai chi Madhya Pradesh State Khargone ge gari lokat gene accident tewbe ze Mumbai benai Agra National Highway ge ze accident tew ku lei ze cheu zai lokat ne gari accident tewbe gene gari mengeu ge ze hemi ze taupat de lei ze cheu zai chi hemi taupatbe gene mina hangchum du ze nring ru zai mina hangchumme kahezam de lei ze sa lei. Namai nduikeu zi 26 tingkum kum 2023 hegî mai hegî gu Zeme News karchibe rasam, Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze video du ze pi kam gai ra hangge kiam gai zai haimena ze video du ze share tew gai ra ge kiam gai de lei. Zai ningnui taige news gu notification wangme benai wang makbe comment section ge comment tew kam gai ra kiam gai lei. Haimena ze kelum da.